Puji nama Tuhan. Umat-umat pemenang, jemaat CK 7 yang sedang beribadah melalui live streaming pada saat ini. Allah kita hidup, Dia bangkit dan naik ke surga untuk mempersiapkan tempat bagi saudara dan saya. Haleluya. Berapa banyak yang percaya bahwa Allah kita baik? Ini adalah momen yang terbaik di mana kita boleh membawa persembahan kita, pujian dan penyembahan. Sebab DNA gereja kita adalah doa, pujian, dan penyembahan. Itulah sebabnya gereja kita dikenal dengan hadirat Tuhan yang luar biasa. Oleh sebab itu, mari Bapak Ibu Saudara, saya mengajak detik ini, saat ini, bawa persembahanmu hanya yang terbaik kepada Tuhan Yesus. Amin. Tundukkan kepala, kita berdoa bersama-sama. Engkau Allah yang baik, nama-Mu indah. Sebab itu kami mencintai Engkau di atas segala-galanya, Tuhan. Engkau segala-galanya dalam hidup kami. Sebab itu mulut ini penuh dengan pujian hanya kepada Tuhan Yesus. Terima kasih, Tuhan, terima kasih. Engkau layak disembah, Engkau layak dipuji, Engkau layak diagungkan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, nama-Mu indah. Yesus, ku cinta Kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, nama-Mu indah. Yesus, ku cinta Kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Ku mau memuji-Mu, ku selalu puji-Mu. Ku mau menyembah-Mu, ku selalu sembah-Mu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Engkau Allah yang baik. Engkau layak terima pujian kami umat-Mu, Tuhan. Oh, Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, nama-Mu indah. Yesus. Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, Mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan, mengukur suhu tubuh, dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Salom ma hubanta haganupan. Salom ma hubanta haganupan bapa inang pakon na maposo na adong i gareja on, sonai homa haganupan anggota kuria, bapa inang pakon na maposo, na mandihuti kebaktianta sadari on i rumah marhite live streaming. Minggunta sadari on ai ma Minggu Trinitatis. Topik minggunta, Naibata mansuruh Anakni ampa manlayakkon Tonduy Napansing. Model ni kebaktianta ai ma kebaktian model C. Untuk menjaga hahomion ni acaranta, kebaktianta, ase haganupan alat komunikasinta boi ma i-silent hita. Paima ipungkah hita kebaktianta, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, marsaat teduh ma hita lobei, saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 303 ayat 1 pakon ayat 2. Na pansing, na pansing, Tuhan markuasa, ari on hanami mamuji Naibata. Na pansing, na pansing, jala na marjumbalang, Sitolu Sada, na sangap tumang. Na pansing, na pansing, hota-Mu i surga, halak na mapansing manrogop hu Bamu. Haganup malekat sai mamuji Tuhan, Raja na sangap sadokah ni. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Na puji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak ni ain ni marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhurni. Gabe puji-pujian bani idop ni uhurni na marmulia in, na niidopkon ni Naibatanta ibagas hahinolonganni in. Ibagas ai do dapot hita haluahon marhitei darohni, ai ma hasasapan ni parlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurni. Na unja binerehonni banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhurni, domu hubani haputusan ni uhurni, na dob tinotapkonni hinan ibagas dirini. Isurahon do bani gok ni panorangni, pasadahon haganup na adong i nagori atas ampa i atas tanoh on, i toruh ni sada ulu, ai ma Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, na dob manlayak-layakkon bagei ni pasu-pasu partonduyon na hun surga, gabe itanda hanami rusia ni sura-sura na dob tinotapkonMu hinan ibagas dirinami. In do na ihatarimakasihkon hanami marhitei parsombaonnami on. Halani ai ondos Bamu ma haganup hanami on, pasada Ham ma hanami ibagas pamujion na sintong hu Bamu. Halani domma tongon ihophop Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Ungkab Ham ma uhur pakon pingkirannami, ase lambin ididah hanami haganupan hinadear ni habayakon ni idop ni uhurMu, na gabe hagoluhan bannami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 354, ayat 1 pakon ayat 2. Humbani ujungan ni dosaki, roh Bamu, roh Bamu, huhaluahon bai danomu. Jesus, roh Bamu, gabe uhurhu malum hape, gabe bayak marsombuh pe. Humbani dosaku roh ahu Bamu, Jesus, roh Bamu. Maina ahu taruhhi, roh Bamu, roh Bamu, gabe borsih ma ge uhurhi. Jesus, roh Bamu, humbani holsoku bai sonangmu, humbani doyuhku bai dameimu. Humbani boruhku bai holongmu, Jesus, roh Bamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dousanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponMu in ibahen hanami, lang humbani gogok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. bani haganupan dousanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami. Ibagas Jesus Kristus sihongkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong ni atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurMu do ase manggoluh hanami ibagas holong, dame ampa halayakonMu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na hinarosuhkonMu. Buei do halak hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dousanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan, domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhMu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurMu. Age pasu-pasu na binereMu in pe, gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami, laho manramotkon na tinompaMu marhitei na melestarikon lingkungan hidup. Ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosionnami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dousanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ise ma na mangaduhon na pinilih ni Naibata? Naibata do mamintori. Ise ma na dob mandabuh uhum? Domma matei Kristus Jesus. Lobih ni ai ope tene, domma mulak manggoluh, i siamun ni Naibata do Ia mangapiti hita. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 375, ayat 1 pakon ayat 3. Ai ise suruhonku, sai nini Tuhan in, na rarahkon harajaon Sai suruan ma Ham mandilo ganup jolma bai harajaon-Mu, hubere ma gogohku, ge panorangku pe, seng ra marnaloja bai haganup roh. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jesaya 6 ayat 1 das hubani 8. Pandiloon ni Jahowa bani si Jesaya. Bani tahun parmatei ni Raja Usai, huidah do Tuhan hundul i atas hotak ni na gijang anjaha na marmulia. Anjaha rambu ni pakeianni do manggoki rumah panumbahan. Serapim do jongjong i babouni, na marhabong onom bei, dua marungkup bohini, dua marungkup naheini, anjaha dua mangkabongkonsi. Marsitauran ma sidea, nini: Na pansing, na pansing, na pansing do Jahowa Zebaot, gok do sab tanoh on bani hamuliaonni. Jadi dugur ma onjolan bani pasihon halani sorana dilo-dilo ai, anjaha gok timus ma rumah ai. Dob ai ningku ma: Bursik ma ahu, mago ma ahu, halani jolma parbibir na mabutak do ahu, anjaha marianan do ahu i tongah-tongah ni halak parbibir na mabutak. Anjaha domma ididah matangku Raja in, Jahowa Zebaot. Sada humbani serapim ai habang ma dompak ahu, mamboban narnar ibagas tanganni, ai ma na binuatni marhitei gansip-gansip humbani anjap-anjap. Ijamah ma marhitei ai bibirhu anjaha nini: Tonggor ma, on do na manjamah bibirmu, sai ma salahmu, sasap ma dosamu. Dob ai hubogei ma sora ni Tuhan na mangkatahon: Ise do suruhanku? Ise do utusannami? Jadi ningku ma: Ijon do ahu, Tuhan, suruh Ham ma ahu. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha marimbagaskonsi. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 250, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, Pargogo na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 204, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3. Totap hanai on, ahu pulin do, Sion do pujion nami, layak Ho Tuhan nami, totap hanai on, ahu pulin do. Togu hanai on, na mardosa on, ale Jesus Tuhan nami, sai ma idop ambah nami, togu hanai on, na mardosa on. Sai parorot Ham ganup hanai on, humbani ganup munsuh nami, ulang ma lobei hanami. Sai parorot Ham ganup hanai on. Sonari tangar hita tingting. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu banta haganupan. Sonai homa huria hinaholongan ni Tuhanta na beribadah i rumah tene. Selamat hari Minggu ma banta haganupan. Bapa inang na sihol padoshon nami bani panorang on, ai ma paingotkon hita pasal toktok riap na iadongkon hita i tongah-tongah hurianta. Bani sinode jemaat diputuskan bahwa bani taon on hita lang mangadongkon pesta HUT na somal untuk mendukung kegiatan i tongah-tongah hurianta, terlebih ma i bani keuangan tene, untuk mengisi kas Badan Diakonia Sosial, Badan Pembangunan, sonai homa untuk mengisi kas jemaat. Na somal bani ulang tahun do ipatumpu hita ai. Ai ma bani tahun on halani lang iadongkon hita pesta ulang tahun, keputusan bani sinode jemaat, maka kita membuat toktok riap. Arap uhurta tene, hubanta haganupan huria GKPS Bekasi, ase sada hita laho mangkorjahon on, ase boi haganupan kegiatan i tongah-tongah hurianta boi mardalan ibagas na dear. Tongon bahat do hamaholon na ijumpahkon hita bani panorang on, halani situasi sonda on na ihadapi hita. Tapi porsaya ma hita, satonggo hita, haganupan horja i tongah-tongah huria, boi do ihorjahon hita, anggo sada hita. Halani haganupan in na porlu bani Tuhan in do haganupan. Bapa inang hinaholongan ni Tuhanta, bani sinode jemaatta keputusan na ibuat hita ai ma, bani tangga dear ipatumpu ma minimal 100.000 sabulan. Untuk tangga etek 50.000 sada bulan. Memang secara pelaksanaanni baru hita mulai bani bulan April tene. Halani sinode jemaatta pe agak terlambat, halani sinode jemaatta baru Februari, baru ma ai efektif untuk pemilihan pengurus sektor bulan Maret, baru ma boi ipadalan hita bani bulan April. Age pe sonai porsaya do hanami, tarlobih hubanta haganupan hasomannami pengurus sektor, na laho sihol manguluhon on patumpuhon i tongah-tongah hurianta bani partonggoanta bei. Arap uhurnami, ase sahorja hita, ase haganupan horjanta i tongah-tongah huria boi mardalan ibagas dear. Tarima kasih ma hubanta haganupan, das bani panorang on efektif bulan April das bani Mei, jumlah yang terkumpul na dob masuk bennami berkisar hampir 35 juta dope. Malas uhur adong do piga-piga hurianta, boi do langsung ibaen sada tahun, adong do langsung sampai 6 bulan. Tapi haganupan ai, haganupan hita lang sarupa berkat na ijalo hita. Porsaya do hanami, age pe tiap bulan bani partonggoanta ipatumpu hita, boi do haganupan on torsa mardalan ibagas na dear. Tarima kasih ma, satonggo hita, baen hita ma haganupan on untuk hamuliaon Tuhanta Jesus Kristus. Tarima kasih ma, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ya, salam ma hubanta haganupan. Shalom. Bani piga-piga minggu na salpu, ijalo hanami do surat permohonan PPL hun Fakultas Teologi Program Studi Ilmu Teologi Universitas Kristen Satya Wacana Salatiga. Dear ase ibasahon hanami. Yang terhormat Majelis GKPS Bekasi, Jalan Letnan Arsjad nomor 59, Kayuringin Jaya, Bekasi Selatan. Perihal permohonan PPL keempat. Nomor 060 garis datar 34 garis miring PPL Romawi 4 garis miring F titik teol titik garis miring Romawi 5 garis miring 2021. Salam sejahtera. Mengingat kondisi pandemi COVID-19 yang belum memungkinkan bagi mahasiswa Fakultas Teologi UKSW untuk kembali ke Salatiga, maka mata kuliah Praktik Pendidikan Lapangan atau PPL keempat yang seharusnya dilaksanakan di Kota Salatiga dialihkan pelaksanaannya menjadi di gereja-gereja asal yang di sekitar tempat tinggal mahasiswa saat ini. Oleh karena itu, menyusuli surat kami nomor 033 garis miring PPL ketiga garis miring F titik teol garis miring Romawi 4 garis miring 2021 tertanggal 12 April 2021 perihal evaluasi PPL ketiga dan permohonan PPL keempat. Maka bersama surat ini, perkenankan kami memohon kepada Majelis GKPS Bekasi untuk mengizinkan mahasiswa melanjutkan pelaksanaan PPL keempat, yaitu NIM ataupun nomor induk mahasiswa 712018188, nama Nova Ruth Dame. Isi dari pelaksanaan PPL keempat adalah memberikan pengalaman kepada mahasiswa dalam bidang pastoral dan diakonia ataupun pelayanan kasih, serta pelayanan firman pada kelompok dewasa ataupun PA, pokok-pokok pelayanan dan prosedur pembimbingan serta penilaian diatur sesuai dengan pedoman PPL atau sesuai dengan silabus. Terima kasih atas perhatian dan kerjasama yang baik. Tuhan memberkati. Mengetahui, Doktor Pendeta Rama Tulus Kaprodi, Pendeta Ni Mali Fidelis Buke, MA, Koordinator PPL. Salam dan doa, Tuhan memberkati. Jadi hubani hita haganupan, ijon domma sirsir Nova Ruth Dame na sihol memperkenalkan diri hubanta i tongah-tongah ni kurianta. Kepada Nova Ruth Dame kami berikan waktu dan kesempatan. Shalom untuk Bapak Inang yang dikasihi Tuhan serta teman-teman na maposo. Perkenalkan, nama saya Nova Ruth Dame Sinaga. Saya mahasiswa Fakultas Teologi Universitas Kristen Satya Wacana. Pada saat ini saya berada di semester 9, saya harus menyelesaikan studi saya di semester 12. Pada saat ini saya sedang menjalankan praktek pendidikan lapangan yang keempat di dalam bidang diakonia, konseling pastoral, dan pelayanan firman di kelompok usia dewasa ataupun partonggoan. Fakultas menyediakan atau memberikan kesempatan kepada setiap mahasiswa untuk memilih dua pilihan karena tidak dapat kembali ke Salatiga karena masih pandemi Covid yang terus berlanjut. Dua pilihan tersebut adalah untuk berpraktek di gereja terdekat atau untuk berpraktek di gereja asal masing-masing. Karena saya berasal dari gereja GKPS Bekasi di tempat ini, maka saya memilih untuk berpraktek di tempat ini pula. Dengan demikian, doa Bapak Inang serta teman-teman, Bapak PHMJ, dan Bapak Pendeta yang ada di tempat ini, saya yakin, saya percaya, apapun yang saya kerjakan, baik pelayanan saya, baik studi saya, semuanya dilancarkan oleh Tuhan. Terima kasih. Ya, ai ma tene, ase ijalo hita ma i tongah-tongahta na pabagaskon parlajaran ni niombahta i parsikolahanni. Teruskon hita bani tingting. Na parlobei, bani ari Minggu tanggal 23 Mei 2021, domma terlaksana pelantikan panitia fundraising untuk pengumpulan dana kesejahteraan pensiunan pendeta, penginjil, dan pegawai GKPS oleh pimpinan sinode, anjaha domma mardalan ibagas na dear. Na paduahon, bani ari Minggu on tanggal 6 Mei dua, iulangi hanami, bani ari Minggu tanggal 6 Juni 2021, seksi na maposo GKPS Bekasi mangadongkon kebaktian partonggoan na ipungkah pukul 14 WIB marianan i ruang utama gereja, ase humbani niombahta na maposo, ase iojur hita tene berpartisipasi bani kebaktian partonggoan na maposo. Na patoluhon, bani ari Minggu tanggal 15 Agustus 2021, ipamasa hita do i kurianta peneguhan sidi atap pe angkat sidi humbani anggota jemaat remaja na domma mengikuti dan menyelesaikan katekisasi bani periode tahun 2018 dengan mendaftarkan diri kepada pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi. Nai ma tingting hubanta, ponduk hita uhurta, martonggo hita. Ham Tuhan Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih banggal hatahonon nami hu-Bamu Tuhan, ibagas haganupan idop ni uhur-Mu, na maramotkon pargoluhan nami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, khususni kuria Jemaat GKPS Bekasi ale Tuhan. Janah bani panorang on Tuhan, boi hanami use marhasadaon, mamuji pasangaphon goran-Mu marhite ibadah nami minggu on. Bapa nami na i surga, piga-piga hal na masa anjaha na sihol ipamasa hanami i kuria-Mu Tuhan. Ase ondos ma hu tangan-Mu Tuhan, Ham ma na maramotkon in haganup. Bani ari Minggu tanggal 23 na salpu, domma terlaksana Tuhan, panitia fundraising, pengumpulan dana kesejahteraan pensiun pendeta, penginjil, dan pegawai GKPS. Anjaha haganupan in Tuhan, panitia na dob itodoh Ham, ase margogoh sidea Tuhan mangkorjahon horja pengumpulan dana Tuhan, ase haganupan boi sidea sariah na laho melayani Tuhan i tongah-tongah ni pergumulan na adong i GKPS Bekasi, terlebih bani pandemi COVID-19 on, pendanaan kesejahteraan. Halani ai ale Tuhan, holong ma Ham, ase haganupan in Tuhan mardalan ibagas rosuh ni uhur-Mu. Sonai homa ale Tuhan, kegiatan-kegiatan na maposo i kuria-Mu GKPS Bekasi, sihol sidea mangadongkon partonggoan bani minggu na roh on ale Tuhan. Haganupan pengurus Tuhan, seksi na maposo, sonai ge homa anggota seksi, ase Ham ma na mangojur uhur ni sidea marsada-sada, ase ibagas toruk ni uhur sidea roh hu lobei-Mu mamuji pasangapkon Ham. Sonai homa ale Tuhan, irencanahon hanami do peneguhan sidi atap pe angkat sidi na tertunda halani pandemi atap pe halani situasi na masa i tongah-tongah nami. Halani ai Tuhan, ase Ham ma homa na pagolpahon in marhite juak-juak-Mu pengurus harian majelis jemaat, sonai ge homa ale Tuhan pengurus sektor, das hubani anggota jemaat na sihol manjalo peneguhan sidi Tuhan. Ase haganupan in mardalan Tuhan ibagas na dear, anjaha Ham ma na mampargogohi hanami haganupan, ase pangidangion i tongah-tongah ni kuria-Mu boi tongtong Tuhan idalankon hanami, anjaha iharosuhkon Ham Bapa marhite pelayanan na kegiatan-kegiatan na adong i kuria-Mu. Holong ma Ham Tuhan, haganupan hahurangan-hahurangan nami Bapa, ibagas na melayani Ham, ase Ham ma na mampargogohi hanami, Ham ma na melengkapi haganupan hahurangan nami, ase tongtong hanami sada sauhur jemaat GKPS Bekasi pasangapkon Ham. On ma tonggo elek-elek nami Tuhan, na ipadas hanami marhite goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 388, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3. Ham do Naibatangku na manompa au, ai na lonja pakon Tonduy Napansing sai ajari Ia, sanggah lohar mahon bani ngolu on, ulang maroan. Seng dong i tanoh on haporusanku, hita do haposanki, masuk ma Ham bai uhur on, hita do haposanki, masuk ma Ham bai uhur on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Malas uhur nami Bapa bani sogod ni ari on, boi marsada hanami, tumpu mamuji pakon pasangapkon goran-Mu ibagas Minggu pagi on Bapa. Tuhan Jesus, bani sogod ni ari on, roh do hanami marsuhutan hu Bamu. Bani piga-piga hasoman nami Bapa, ibagas parnaboriton, iondoskon hanami niombah nami, niombah ni kuria-Mu keluarga Jubelman Purba, niombah nami na margoran Christian Purba. Iondoskon hanami do tong Bapa kesehatan ni Bapa Sintua Munsen Saragih, na dalam perawatan nuan i rumah halani demam berdarah. Bapa, marondos do homa hanami humbani niombah nami Marcelo Saragih, niombah ni hasoman nami Edi Saputra Saragih. Bapa, ibagas na hona DBD do niombah nami on Tuhan, dalam perawatan i Rumah Sakit Mitra Bekasi Timur. Tuhan, iondoskon hanami do homa niombah nami Riando Simamora, niombah ni juak-juakmu Sintua John E. Simamora boru Sinaga. Ibagas perawatan do homa ni niombah nami on Bapa, hona DBD i Rumah Sakit Anna Pekayon. Bapa, martonggo do homa nami hubani juak-juakmu Sintua Manahan Damanik, na lagi pemulihan i rumah halani naborit gejala tipus. Martonggo do homa hanami Bapa hu Bamu. Bapa Petrus Kabul Purba, na sedang perawatan Tuhan i Rumah Sakit Angkatan Darat Gatot Subroto, halani do terkonfirmasi hona COVID-19. Iondoskon hanami do homa ale Tuhan Bapa Abrio Saragih, ibagas na hurang sehat ia sehingga irawat i Rumah Sakit Mitra Keluarga Bekasi Timur. Bapa, jemaat-Mu Tisto Purba na mengalami stroke, dalam perawatan do homa ni on i rumah. Piga-piga jemaat nami Bapa mungkin na lang ibotoh hanami, na lang dapat informasi bahwa ternyata naboriton do sidea i rumah. Iondoskon hanami tongtong Bapa sidea hu Bamu. Ibagas toruk ni uhur mangelek hanami Bapa, marhite tambar, marhite holong ni keluarga, marhite sipanambari dokter, perawat, tenaga medis Tuhan. andohar pulih kesehatan ni jemaat-Mu na ibagas parnaboriton. Bapa, tangkas torang ididah Ham kondisi dunia dilanda pandemi COVID-19. Na lang ibotoh hanami dope Tuhan, atap ija holi ujung ni on. Tapi domma ipatuduh Ham dalan, ase boi berangsur-angsur pulih Bapa. Domma ipatuduh Ham hu tongah-tongah nami bahwa ingkon mamake masker, menjaga jarak, mencuci tangan, menghindari kerumunan, mengurangi mobilitas atap pe perjalanan. On ma hita-Mu na iahapkon hanami Tuhan, ase boi sebisa mungkin, sesegera mungkin Tuhan, COVID-19 berakhir tongah-tongah nami, secara khusus GKPS Bekasi. Bapa, piga-piga hasoman nami jemaat GKPS Bekasi domma manjalo vaksin. Yakin janah porsaya do hanami Tuhan, hita-Mu do in, ase semakin kuat imun orang tua nami, hasoman nami na dob manjalo vaksin. Tuhan, marondos do ma hanami secara khusus bani sogod ni ari on kesehatan ni PHMJ nami, sonai homa ni majelis, pengurus seksi na adong i GKPS Bekasi on Bapa, sonai haganupan pengurus sektor, sektor 1 das hubani sektor 9. Bere Ham hubannami ale Tuhan kekuatan iman yang teguh. Tangkas torang ididah Ham, i tongah-tongah nami terjadi do dampak ni COVID-19 on. Dampak hubani kesehatan, dampak hubani perekonomian. Halani ai ale Tuhan, bere Ham hubannami kekuatan iman, keteguhan iman, ase ulang mallembang hanami Tuhan, hu kiri atap hu hanan, halani dampak-dampak na ialami hanami. Bapa, secara khusus marondos do homa hanami hubani jemaat nami GKPS Bekasi, na mungkin humbani awal kejadian COVID das hubani panorang sadari on Bapa, seng boi hadir sidea beribadah secara offline. Janah seng boi homa sidea Bapa beribadah secara online, kemungkinan halani keterbatasan fasilitas. Bere Ham hubannami kebijakan Tuhan. Bere Ham hubannami secara khusus pengurus sektor, ase boi ididah hanami, manaili hanami Bapa aha kekurangan ni hasoman nami i sektor nami masing-masing. Ase unang taruyun sidea Bapa, ase unang mago sidea humbani haporsayaan na teguh hu Bamu. Bapa, marondos do homa hanami secara khusus GKPS haganupan na adong Indonesia on, marhite hata-Mu do hanami boi melangkah Bapa. Marhite aha na dob iahapkon hanami, kuasa na hadir ibani hadiron nami haganupan pagori ni GKPS. Ai do jalan kehidupan, jalan terang na boi menyelamatkon pargoluhan nami. Bapa, iondoskon hanami do homa ni negara nami Tuhan, bangsa Indonesia. Berdampak secara ekonomi halani COVID-19 on Tuhan. Ada banyak kebijakan-kebijakan yang sangat keras ditegaskan pemerintah negara nami, presiden sonai ge jajaranni, ase boi secara perlahan-lahan Bapa terjadi pemulihan ekonomi na stabil. Mangelek hanami Bapa hu Bamu bani sogod ni ari on. Hadir ma Ham i tongah-tongah ni negara nami on Bapa. Urapi Ham negara nami on. Aha na ihorjahon hanami Tuhan, aktivitas nami berbuah. Na gabe hita ni pasu-pasu na humbamu. Pasu-pasu i tongah-tongah ni haganupan bangsa dan negara Indonesia. Ase semakin dohor hanami hu Bamu Tuhan. Ase lambin itandai hanami Ham secara khusus hasoman nami simbalok Tuhan. Bani kemajuan teknologi sonari. Domma mulai itanda sidea Ham. Bapa, ihatahon Ham do, ise na mananda Ham, na berbalik mangakui Ham sebagai Tuhan dan Juru Selamat, sorga akan bersorak-sorai. Bapa, mangelek hanami hu Bamu Bapa, kondisi politik na terjadi i tongah-tongah ni negara nami. Iondoskon hanami bani sogod ni ari on Bapa, ase andohar kebijakan-kebijakan secara politik semakin merata i negara nami. Ase boi hanjon hu atas Tuhan. Negara nami bangsa Indonesia, bangsa yang besar, bangsa pemenang. Buei do pangindoan nami on ale Tuhan, janah yakin dan porsaya do hanami. Sirsir do in Bamu, janah yakin janah porsaya do hanami. Itangar Ham do pangindoan nami on. Manaili do Ham hubannami Tuhan. Janah iondoskon hanami ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, holong ma Ham mangidah hanami Bapa. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma songon i nagori on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 349, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3. Goran Jesus sai masola baganup dunia on. Goran Jesus pasonangkon ganup na marholuh in. Goran in marpasu-pasu bai ganup mardosa in. Haganupan do idilo bani gomgoman in. Goran Jesus sijengesan, laho paborsih uhur in. Martarima kasih ahu, Ibana itobusan. Martonggo hita. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Shalom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu. Hata ni Tuhanta ambilan bani mingguta sadari on, bani Minggu Trinitatis, ai ma na tarsurat bani buku Johannes, buka hita. Johannes bindu 3 atau pasal 3, ayat 31 das hubani ayat 36. Sonon ma isuratkon. Na roh hun datas, ia do na mangatasi haganup. Na hun tanoh on, partanoh on do ai, anjaha pasal na i tanoh on do isahapkon. Na roh hun datas, ia do na mangatasi haganup. Na niidahni ampa na binogeini do isaksihon, tapi seng dong na manjalo hasaksianni ai. Halak na manjalo hasaksianni ai iakui do, paboa parsintong do Naibata. Ai na sinuruh ni Naibata, ia do na mansahapkon hata ni Naibata, anjaha seng marsibar ia mambere Tonduy in. Holong do uhur ni Bapa in bani Anak in, anjaha haganup do iondoskon hubagas tanganni. Na porsaya bani Anak in, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tapi na so mambalosi Anak in, seng idahonni ai hagoluhan, tapi ringis ni Naibata do totap bani. Siapa yang datang dari atas adalah di atas semuanya. Siapa yang berasal dari bumi, termasuk pada bumi dan berkata-kata dalam bahasa bumi. Siapa yang datang dari surga adalah di atas semuanya. Ia memberi kesaksian tentang apa yang dilihatnya dan yang didengarnya, tetapi tak seorang pun yang menerima kesaksiannya itu. Siapa yang menerima kesaksiannya itu, ia mengaku bahwa Allah adalah benar. Sebab siapa yang diutus Allah, dialah yang menyampaikan firman Allah, karena Allah mengaruniakan Roh-Nya dengan tidak terbatas. Bapa mengasihi Anak dan telah menyerahkan segala sesuatu kepada-Nya. Barang siapa percaya kepada Anak, ia beroleh hidup yang kekal. Tetapi barang siapa tidak taat kepada Anak, ia tidak akan melihat hidup, melainkan murka Allah tetap ada di atasnya. Ai ma dasni. Jadi au Pandita Oberlin Silalahi mangidangi GKPS Cijantung. Inang boru Saragih, niombah tolu dalahi, hatubuhan Sidikalang, hasusuran Tongging, ya, hasundutan Pangururan. Nah, i ma perkenalan singkat, shalom banta ganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, paima das bani perikop ni ambilanta on, sihol sobuton sonon. Adong parsahapan ni sahalak pandita pakon ni hasomanni. Ini hasomanni on ma, jadi halani teman dekat, jadi lang pala sungkan be sidea, ya saling menasehati, saling koreksi yang satu dengan yang lain. Dob ai nini hasomanni on ma. Pandita, huida nongkan ai humbani ambilanmu, dari firman Tuhan yang pendeta sampaikan, kayaknya banyak orang nggak mengerti. Roh pandita on ipatangkas. Sonon do kawan. Yang kamu katakan itu orang tidak mengerti atau orang tidak mau menerima? Agak beda do ini. Lalu pendeta mangkatahon, kalau banyak jemaat yang tidak mengerti, biarlah saya yang bertobat. Tapi kalau banyak orang yang tidak mau menerima, termasuk ham hasomanku, kamu harus bertobat. Tapi kalau banyak orang, kalau banyak jemaat tidak mengerti dan tidak menerima, mari kita sama-sama bertobat. Amin. Na sinsobuton marhiteihon ni ai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, domu hubani goran ni mingguta, Minggu Trinititas. Trinity, Tritunggal. Sampai sekarang ini menjadi persoalan i tongah-tongah ni dunia on. Saya mau mengatakan, sadokah adong dunia on, dan ketika kita masih tetap mengandalkan logika kita, pikiran kita, ini tetap menjadi persoalan. Husungkun nasiam, marosuh nasiam ola lalap persoalan bani dirimu? Sampai sonari, ya. Dari dulu, itu adong mahasiswa teologi, ya. Dari dulu, ya, bahkan yang sudah ratusan tahun menuliskan tentang Tritunggal, tentang hasitolusadaan, sampai sekarang tidak akan tuntas. Dan begitu banyak juga nanti orang yang akan menganalisa, bahkan menulis sampai dunia ini berakhir, kita yakin melalui logika itu tidak akan pernah tuntas. Ai do parsahapan ni Nikodemus pakon ni Jesus sebelum perikop ni ambilanta on. Jesus, huboto ham do guru, tapi jago ma ham. Kok guru bisa melakukan semuanya? Mase boi horjahon ham songon na ihorjahon ni Naibata? Lalu Yesus menjawab, memang benar apa jawabanmu. Bukan saya yang mengerjakan, tapi yang menyuruh saya. Bapa na marsuruh ahu do na margogoh bakku, janah ia do na marianan bakku, ase boi huhorjahon haganupan ai. Tentu untuk sesuatu hal yang luar biasa, ketika siapapun ditanya, pasti setuju. Ahu pe marosuh do. Bahkan ai gabe pergumulanta do homa ai. Pendeta, kenapa di sana bisa melakukan ini tanda mujizat? Mase ijai boi terjadi penyembuhan? Kita juga menginginkan seperti itu. Janah ai do homa age na sihol hatahonon ni Jesus hubani si Nikodemus bani panorang ai, Anda juga bisa melakukannya, tapi maningon tubuh lobei ho paduahalihon. Artinya, pikiranmu harus diperbaharui, tidak hanya pikiran secara logika, tidak pikiran secara parduniaon. Karena pikiran dunia hanya bisa menjawab hal-hal yang dunia. Tapi ingat, tidak akan menyelesaikan persoalan na adong i dunia on. Nongkan ai domma iboan ibagas tonggo. Yakinlah, melalui pikiran dunia, pikiran kita akan tetap kacau ketika kita diperhadapkan dengan COVID-19. Lalu menjadi pertanyaan, ise do bene mansaloseihon on? Pikiran dunia on do? Setiap hari kita baca berita, roh pusingni. Terakhir on maningon dua lapis ma masker. Mungkin bulan na roh opat lapis ma. Artinya mau saya katakan, memang pikiran ni dunia on, parduniaon sandiri pe tidak akan mampu menyelesaikan na adong i dunia on. Halani ai, ibotoh Tuhan do ai, ibotoh Naibata do ai, Johannes 3 ayat 16. Dia kasihan melihat kita. Mangidah hajolmaonta on. Ibere ma anakni na sasada in, Tuhan Jesus roh tongah-tongah dunia on, laho mamboan pikiran na hun nagori atas, kuasa na hun nagori atas, pola pikir na hun nagori atas hu tanoh on, supaya kita juga bisa menyelesaikan persoalan kita di tengah-tengah dunia ini. Tapi ingat hita, lang boi pikiranta, tidak bisa analisa dunia ini untuk menyelesaikan persoalan i tongah-tongah ni dunia on. Amin. Ase bani sitaonta kas disobut, na roh hun datas, ia do na boi mangatasi haganup. Yakinlah bahwa hanya orang yang percaya yang bisa sungguh luar biasa i tongah-tongah ni dunia on. Amin. Lang na pentar secara dunia, tetapi hanya orang yang sungguh-sungguh percaya, na roh hun datas, na dob manjalo Tuhan, na dob manjalo Jesus ronsi age na mangakui ibagas haporsayaon marhiteihon ni Roh Kudus Tonduy Napansing, domma marhorja Ia ibagas goluhta, Ia do na boi mangatasi haganup. Tangkas do isobut ijon, na hun tanoh on, partanoh on do ai. Anjaha pasal na i tanoh on do isahapkon. Na roh hun datas, Ia do na mangatasi haganup. Ase puji Tuhan ma i tongah-tongah ni kehidupan on, ketika masih banyak orang yang merindukan supaya dia boleh mengenal Tuhan, supaya dia boleh merasakan kehadiran Tuhan ibagas pardalanan ni goluhni, ase imampuhon ia laho mangatasi haganupan na adong i tongah-tongah ni dunia on. Topik minggunta mangkatahon, Naibata marsuruh Anakni ampa manlayakkon Tonduy Napansing. Secara sederhana saya mau mengatakan, ai ma cara ni Tuhan laho pataridahkon holongni i tongah-tongah ni bangsa hinaholonganni. Ai ma cara ni Tuhan laho manggomgom hita i tongah-tongah ni goluh on, ketika sudah ada pelanggaran yang dilakukan oleh manusia pertama. Dob madabu jolma in hubagas dosa, buei ma hangaluton na idompakkon. Tetapi idah hita ai, mamungkah humbani parluar ni age bangsa ai hun tanoh Masir, kita melihat bahwa memang secara akal budi, secara logika, sebagai bangsa mereka wajar di padang gurun, mereka khawatir, aha do panganonnami? Apa yang akan kami makan, Tuhan? Apa yang akan kami minum? Secara logika memang pas ma ai. Lang piga dogah nari mungkin boi ma sidea mate karena tidak punya makanan dan tidak punya minuman. Tetapi tidak kata pikiran manusia, tidak seperti itu kata Tuhan. Haganup do boi bani Tuhan. Ase ijawab Tuhan do pergumulan ni sidea ai tidak menurut pikiran mereka, tapi menurut harosuh ronsi age pikiran ni Tuhan. Domu hujai ninna uhur, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hita na beribadah i gareja on, pakon age hubani nasiam hinaholongan na beribadah hun rumah. Marilah kita belajar dan selalu belajar untuk melihat kebaikan Tuhan i tongah-tongah ni goluhta. Dan mari juga kita belajar dan melihat bahwa Tuhan senantiasa menuntun pardalanan ni goluhta on. Dan biarlah apa yang direncanakan oleh Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on menjadi bagian daripada rencana kita. Jadi mangidahonta do homa, age ibadahta on, age garejanta on, gabe bagian rencana ni Naibata, laho pataridahkon holongni ibagas pardalanan ni goluhta, lang hita. Ya, artinya, anggo laho hita hubani sibasahon ai, ya, bani Jesaya ai, kita lihat bagaimana Tuhan mempunyai inisiatif. Marhiteihon ni panonggoran na adong bani, ketika banyak kesulitan yang harus dia hadapi i tongah-tongah ni pamarentahan ni Usia bani panorang ai, tetapi hagalekon ni ai ididah Tuhan do, lalu Tuhan datang. Artinya, sai masalahmu, ulang be andalhon pikiranmu, tapi saya akan memberikan kuasa kepadamu, bereonku do gogoh hubamu, laho mambobahon bangsa on. Lalu ketika Tuhan marsahap, ise do suruhonnami, ise do utusannami? Lalu Jesaya menjawab, ijon do ahu, suruh ham ma ahu. Sodap do manangar ai. Tapi anggo ibasa hita ayat na mangihut, lalu Tuhan berkata, ketika Anda berbicara, banyak orang tidak mendengar. Ketika Anda menyatakan kebenaran, sanggah hatahon ho Jesaya hasintongan na huondoskon bamu, banyak orang yang akan menolak engkau. Bahkan isobut ai, mungkin boi do haganupan bangsa ai, otik do hansa na tading, ai ma na igoran sima-sima ni Israel ai. Tapi tidak menjadi persoalan, masih ada orang yang mau mendengarkan Tuhan. Na sobutonku marhiteihon ni ai, age marhiteihon ni pengantar nongkan ai. Jadi hape lang adong ibagas pikiranku ketika marambilan, Saminggu ma persiapkon tuah nami, bah, mudah-mudahan holi mintor luar biasa parbekasi, terbujur-bujur haganupan, otik pe lang ibagas pikiranku ai. Ima da Tuhan, dua tolu halak lah na ra mandalankon mambogei ai, puji Tuhan. Mase husobut sonai, karena memang age Alkitabta mangkatahon, buei do na tardilo, otik do na tarpillit. Tapi maningon adong do ibagas sura-suranta, ibagas sura-surangku, walaupun tiga orang yang mau menerima, saya mau mengatakan, biarlah saya salah satu di antaranya. Maningon sonai prinsip i tonga-tonga ni goluhta on. Mangidah haganupan karya Tuhan, kemahakuasaan Tuhan i tonga-tonga ni goluh on. Memang majangin do idompakkon hita na masa i tonga-tonga ni dunia on. Tetapi kita harus mengatakan bahwa saya adalah salah satu umat Tuhan yang diberikan kekuatan, na ibere gogo, na ibere homa kebijakan laho mangatasi haganupan na masa i tonga-tonga ni dunia on. Jadi au selalu hatahon ai, age tonga-tonga ni ambilan ni jape, jadi anggo bangku, Covid-19 on, biasa do sa ai. Ya. Kibahat ma hita tene, asuji do paditongku ma. Halak domma sonon, adong na boritan, adong na PHK. An on, an on ninta misalnya. Tapi sejarah mau mengatakan kepada kita, ya, sebagai halak na porsaya, sebagai siirikkon Tuhan, tentu kekuatan na humbani Tuhan ai do na sihol sobutonku, biarlah itu yang berdiam di dalam diri kita, paturut hita ma ai manjawab haganupan na masa i tonga-tonga ni pargoluhan on. Ulang holi hatahon nasiam da, banyalak ham do da pandita, patar awas ham hona nimmu misalni, tidak apa-apa. Ya. Karena itu adalah bagian dari hidup yang harus kita lalui karena kita masih berada di dunia ini. Tapi sahali nari, domu hubani teks ni ambilanta on, na boi mangatasi haganupan ai, ai ma na roh na hun datas. Jadi anggo kita istilah warga, ya, warga dunia dan warga surgawi. Yang bisa menjawab seluruh pergumulan warga dunia ini adalah warga surgawi. Artinya, orang-orang yang benar-benar mengimani bahwa Naibata ibagas Jesus pakon ni Tonduy Napansing domma marhorja ibagas hita. Biarlah melalui firman Tuhan na ijalo hita bani panorang on, songon na sinobut ni teks ni ambilanta on, mangkatahon, baik Johannes Pandidi, baik age Jesus mangkatahon, na idahni ampa na binogeini do isaksihon, tapi seng dong na manjalo hasaksianni ai. Halak na manjalo hasaksianni ai, iakui do paboa parsintong do Naibata. Yang bisa melihat kebenaran Tuhan i tonga-tonga ni goluh on dalam segala aspek kemelut yang kita hadapi hanyalah orang yang sudah beriman, hanyalah orang yang mau melihat na adong i tonga-tonga dunia on sebagai karya besar Allah. Bahkan na mampu homa laho mangidah ronsi age mangimani bahwa kesudahan segala sesuatu ni jolma na adong i dunia on, secara khusus bani halak na porsaya, sedo i dunia on. Jadi anggo bani pargendangkon isobut do ai, ai warga nagori atas do hita, hunjai do ipaima-ima hita, sipalua hita, ai ma Tuhanta Jesus Kristus in. Ase ulang kita ragu, jangan kita ragu. Age pe lape anggo hu surga, sudah do i surga. Yakin ma nasiam. Karena di panurat Heber, ayo kan? Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang belum kita lihat. Sedo maningon mangidah ase porsaya. Anggo na mangidah do ase porsaya, ai horja-horja ni dunia on pe ai. Ya, horja-horja ni dunia on pe ai. Jadi nai do hita menghadapi mandompakkon na masa on, yakin enggak? Porsaya do hita bahwa di balik semua peristiwa yang kita alami di tengah-tengah dunia ini, lang pitah masa pandemik on. Age na salpu in sonari, ronsi age na sihol roh, bahwa ada rencana Tuhan na sihol bahenonni i tongah-tongah ni dunia on marhiteihon ni goluhta. Biarlah kita menjadi utusan Tuhan yang menguatkan orang-orang yang ada di dunia ini, laho mandompakkon bage-bage ni persoalan. Ai na suruh ni Naibata, ai do na mansahapkon hata ni Naibata, anjaha seng marsibar ia mambere Tonduy in. Minggu na salpu hita mar-Pentakosta. Mari kita lihat apa yang dialami orang yang tetap setia di dalam Tuhan. Mereka merasakan hal yang luar biasa. Tontu ai ma homa harapanta ketika kita beribadah, sanggah i rumah na mapansing on hita, bahkan ketika kita juga berdoa di rumah, ketika kita membaca firman Tuhan di rumah, maningon adong do sesuatu hal na luar biasa na iahapkon hita. Anggo lang do, berarti lape hata ni Tuhan na jinalonta ai. Atau jangan-jangan kita memasukkan pikiran kita kepada firman Tuhan. Gabe terbalik. Sasintongni kan, firman Tuhan do na maningon masuk hu bagas pikiranta, dan itulah yang mengubah pola pikir kita, na mangubah homa cara pandangta laho mangidah dunia on. Holong do uhur ni Bapa in bani Anak in, anjaha ganup do iondoskon hu bagas tanganni. Na porsaya bani Anak in dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni, tapi na so mambalosi Anak in seng idahonni hagoluhan, tapi ringis ni Naibata do totap bani. Nini salah panulis sonon. Masih isobut ringis ni Naibata. Ya. Ketika orang tidak mampu mengambil keputusan dalam kehidupan, bahkan ketika orang selalu mengalami kegelisahan dalam kehidupan, nini salah panulis, berarti Tuhan belum hadir di tengah-tengah kehidupannya, dalam tanda petik. Ya. Mungkin dia masih bermusuhan dengan Tuhan. Dan ia manobut bahwa marhiteihon ni ayat 36 on, na porsaya bani Anak in, na porsaya bani Jesus, hagoluhan na sadokah ni dokahni do dapotni. Tapi na so mambalosi Jesus, seng idahonni ai hagoluhan, tapi ringis ni Naibata do totap bani. Boto hita ma anggo ringis. Sedangkan antara manusia saling memarahi, kecewa do hita kan? Anggo partok kennari mara misalnya porhangirokan, contoh kan, ina otik ni kadang do borit uhurhu. Ai sama-sama jolma pe ai. Samintolah ma na hun atas. Ya. Itulah kebenaran firman Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on, ase totap hita setia mangirikkon Tuhan. Biarlah marhiteihon ni hata ni Tuhanta, na ondos banta bani panorang on, na marpudi sahali sihol na hatahon pandapot ni Agustinus pasal Tuhan. Dia mengatakan seperti ini. Jika Anda memahami tentang Tuhan dalam segala aspek, Dia bukanlah Tuhan. Ya, sahali nari, jikalau Anda memahami Tuhan dalam segala aspek, termasuk dalam Tritunggal, berarti Dia bukanlah Tuhan. Karena kemahakuasaan Tuhan, bahkan ketritunggalan itu sampai sekarang sebenarnya masih misteri. Karena Tuhan mempunyai kehendak bebas melalui Roh Kudus untuk mendiami setiap orang, untuk berkarya i tongah-tongah ni haganupan jolma. Sada contoh na sobut ai, Paulus, siapa yang menyangka Paulus menjadi Saulus? Dia pun terkejut. Ai ma horja ni Tuhan, na lang boi isibar hita. Lalu ketika dia juga berbicara kepada Jeremia, hape lang logika homa, lang huboto marsahap Tuhan, tetapi justru di sana Tuhan melalui Roh-Nya memilih dia dan dia menjadi utusan, menjadi seorang nabi. Tontu nai ma homa itahon homa haganupan, ipake Tuhan do hita on gabe parhiteanni laho pararatkon Ambilan Na Madear in untuk menyatakan kebenaran firman Tuhan ibagas pardalanan ni goluhta, ase marhiteihon ni ai, ya, totap hita mempunyai kekuatan, bahkan kita semakin dimampukan untuk menghadapi apapun yang terjadi sekarang, besok, hingga pada Maranatha. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ipaondos Ham hasintongan ni hataMu i tongah-tongah nami bani minggu sadari on. Urupi Ham ma hanami Tuhan, marhiteihon ni kuasa ni hataMu, kuasa ni TondiMu na pansing in, ase lambin boi ididah, iahapkon ronsi age isaksihon hanami habanggalon ni pambahenanMu i tongah-tongah ni kehidupan on, i tongah-tongah ni dunia on, bahkan i tongah-tongah ni goluh nami pribadi lepas pribadi. Tongon Tuhan, anggo jujur hanami laho marsahap i lobeiMu, Lang targorani hanami hinabanggal ni pambahenanMu bani pardalanan ni goluhnami. Age pe tongon Tuhan, selaku jolma, selaku pardunia on, halani buei ni sura-sura pakon ni keinginan nami tonga-tonga ni dunia on, sipata tongon, boi do lang gabe jelas pangidah nami, panonggor nami bani kuasaMu in. Tapi hataMu mangkatahon Tuhan, domma hadir hami tonga-tonga ni dunia on, mamungkah humbani panompaon, bahkan ketika manusia menghadapi banyak sekali persoalan, madabuh hu bagas dosa, halani kekurangmampuan ni jolma in, roh do Ham marhiteihon ni AnakMu Jesus Kristus. Tuhan, tongon age pe domma isuruh Ham AnakMu Jesus Kristus hu tonga-tonga dunia on, domma homa manaksihon pasal Ham selaku Bapa na marsuruh Ia, buei ope jolma Tuhan na lang ra manjalo Ham. Halani ai, pos do uhur nami Tuhan, marhiteihon ni na domma marianan Ham marhiteihon ni TonduyMu na pansing in, ibagas hadirion nami, in ma na mampuhon hanami Tuhan, laho mangidah haganupan hinabanggal ni pambahenanMu bani goluh nami, ronsi mampu homa hanami mangidah Tuhan, gogohMu na marianan ibagas hanami, laho mandompakkon bage-bage ni na masa i tonga-tonga ni dunia on. Tarlobih Tuhan, bani masa pandemi COVID-19, na das hubani panorang on totap ope berdampak i tonga-tonga ni dunia on. Kuasa ni hataMu na hun surga in, kuasa ni TonduyMu na pansing in, in do bohal nami Tuhan, ase margogoh hanami, bijak hanami Tuhan, dan mampu hanami laho mandompakkon in haganupan. Janah porsaya do hanami Tuhan, haganupan kebutuhan ni pargoluhan nami bani masa pandemi on, domu hubani na hinaporsayaon nami Tuhan, lobih humbani na masa sonari, domma ipasirsir Ham, janah sihol bereonMu Tuhan hubannami ibagas pardalanan ni goluh nami on. Halani ai, urupi Ham ma hanami Tuhan, bani haganupan panggulmitan ni goluh nami, arian pakon borngin, totap ma Ham na gabe pangguruan nami. Ibagas Jesus Kristus, on ma tonggo nami. Amin. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hataholonta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambun, laut bolak dolok ni Perata, Talun Jeges ampar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari in, martitialas bai sogod ni in, morum mangerbang bunga-bunga in, i randu doding ni bosala in. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. Tanoh na gombur musim berean, torsa ganupan mambahen jagar, jenges idahon damei do ijin, in ma tanohta hatubuhan in. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambun, laut bolak dolok ni Perata, talun jenges ampar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari in, martitialas bai sogod ni in, morum mangerbang bunga-bunga in, i randu doding ni bosala in. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. Tanoh na gombur musim berean, torsa ganupan mambahen jagar, jenges idahon damei do ijin, in ma tanohta hatubuhan in. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni Simada kuasa Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhitei Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohon in. Tonduy daging uhur ampa gogohon in. Ulang bai dasahon, sai Bamu ma in, ningon do Bamu ma ahu idah Bamu. Ase sai martuah jabolonmu. Ham Tuhan Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani panramotionmu bani kuriamu i dunia on. Marmalas ni uhur do hanami halani domma ipataridahkon Ham hadirion pakon idop ni uhurmu bannami. Ham do na manompa, mambere hasasapan ni dosa, pakon mambobai sagala na porsaya hu Bamu mardalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Halani ai, mangelek ma hanami hu Bamu, tompa janah pabayu Ham ma hanami marhitei kuasa ni Tonduymu in, ase tubuh hanami paduahalihon, janah totap margogoh laho mangkagoluhkon holong ni ateimu na dob ondos bannami. Urupi Ham ma hanami manlawan munsuh pakon hisap-hisap ni dagingnami, ase boi ipataridahkon hanami na dob tongon-tongon hanami gabe anakmu. Balosi Ham ma hanami ibagas idop pakon holong ni ateimu. Amen. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari ronsi ujung ni dunia on. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Salom ma hubanta haganupan. Sonai homa hubani nasiam orang tua nami na beribadah hun rumah, bapa inang na maposo, isapa hanami ma hunjon. Salom ma hubani nasiam. Selamat hari Minggu. Tarpuji ma Tuhan, ibadahta bani panorang on domma mardalan ibagas na dear. Domma ipadas hita doding pamujionta bani Tuhan. Malas ma uhur ni Tuhan mangidah hita, janah ipasu-pasu ma hita. Sonai homa hatani, na dob ipadas juak-juakni marhitei Bapa Pandita Oberlin Silalahi, na paingathon hita, agar kita jangan berpikir secara logika di dalam kehendak Tuhan ibagas goluhta on. Tetaplah kita berlandaskan Tuhan, agar apa yang menjadi harapan kita ke depan bisa kita capai di dalam nama Tuhan. Na mangihut hubanta haganupan, COVID masih belum berakhir. Dan kita belum tahu kapan ini berakhir. Kita hanya berdoa dan berharap melalui tindakan pemerintah, sonai homa bani haganupan balos ni Tuhan, ase boi nian segera berakhir COVID on, agar kita kembali normal seperti sedia kalanya beribadah bersama-sama di gereja GKPS Bekasi. Halani ai, kita harus tetap patuhi protokol kesehatan tidak hanya di gereja, di mana pun kita berada, ase tetap ma hita menjadi warga gereja yang baik. Dan kita bersyukur dengan jumlah jemaat kita GKPS Bekasi, ada beberapa orang yang kena, dan kita doakan agar mereka segera sembuh. Nai ma na songon tugah-tugah humbannami na mangihut, nongkan domma ipadas bendahara jemaatta, bahwa sesuai keputusan Sinode Jemaat, sebagai sumber dana kita untuk pengalokasian tiga kas, kas jemaat, diakonia. Yang kita tahu diakonia ini sudah begitu luar biasa di tengah-tengah GKPS Bekasi. Dan ini juga ada pengakuan dari beberapa GKPS yang ada di Distrik 7, bahwa GKPS Bekasi punya rasa kebersamaan dalam rangka pelayanan diakonia. Malas uhur. Tapi ke depan, sesuai dengan laporan diakonia pada saat tanggal 23, kita sudah diharapkan dalam waktu dekat ini akan mentransfer ke kas mereka, agar mereka terus melakukan apa yang menjadi tanggung jawab mereka dan tanggung jawab jemaat kita yang sudah di-cover oleh diakonia. Jadi, janji iman yang kita putuskan pada saat sidang jemaat atau sinode jemaat, 100.000 untuk tangga dear, ya, per KK. Atau tangga bagal, tangga etek 50.000 per KK. Halani ai, sesuai informasi yang sudah disampaikan bendahara jemaat, sampai hari ini baru masuk 30 jutaan. Hubani nasiam hasoman nami pangurus sektor, ase totap ma sosialisihon nasiam i tongah-tongah ni sektor, anggo boi nian Januari pakon Februari, marisi ma haganupan kolom ai, mabayar ma hita haganupan. Januari, Februari lobei. Maret, April, boi minggu bulan na ro. Halani sonari kan ma bulan Mei. Sebentar lagi bulan 6. Anggo paturut hita do torus holi, makin terbeban do i hita. Jadi halani ai, biarlah ketentuan yang 50 sama 100. Kalau bisa lebih dari situ, puji Tuhan. Ai ma siaraphonon tene. Jadi sonai ma, terima kasih, paima mulak hita, ase riap jongjong hita. Ia hatahon hita, selamat hari Minggu tolu hali, horas tolu hali. Tiga, dua, satu. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai, Tuhan Yesus memberkati. Puji nama Tuhan. Umat-umat pemenang, jemaat CK7 yang sedang beribadah melalui live streaming pada saat ini. Allah kita hidup, Dia bangkit dan naik ke surga untuk mempersiapkan tempat bagi saudara dan saya. Haleluya. Berapa banyak yang percaya bahwa Allah kita baik? Ini adalah momen yang terbaik di mana kita boleh membawa persembahan kita, pujian dan penyembahan. Sebab DNA gereja kita adalah doa, pujian dan penyembahan. Itulah sebabnya gereja kita dikenal dengan hadirat Tuhan yang luar biasa. Oleh sebab itu, mari Bapak Ibu Saudara, saya mengajak detik ini, saat ini, bawa persembahanmu hanya yang terbaik kepada Tuhan Yesus. Amin. Tundukkan kepala, kita berdoa bersama-sama. Engkau Allah yang baik, nama-Mu indah. Sebab itu kami mencintai Engkau di atas segala-galanya, Tuhan. Engkau segala-galanya dalam hidup kami. Sebab itu mulut ini penuh dengan pujian hanya kepada Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Engkau layak disembah, Engkau layak dipuji, Engkau layak diagungkan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, nama-Mu indah. Yesus, ku cinta Kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, nama-Mu indah. Yesus, ku cinta Kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Ku mau memuji-Mu, ku selalu puji-Mu. Ku mau menyembah-Mu, ku selalu sembah-Mu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Engkau Allah yang baik, Engkau layak terima pujian kami umat-Mu, Tuhan. Oh, Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, nama-Mu indah. Yesus, ku cinta Kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, nama-Mu indah. Yesus, ku cinta Kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan. Sebab itu kami mau memuji-Mu. Ku selalu puji-Mu. Ku mau menyembah-Mu. Ku selalu sembah-Mu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. selalu puji-Mu, ku mau menyembah-Mu. Ku selalu sembah-Mu. Engkau layak terima pujian kami, Tuhan. Terima semua pujian. Kami bangga dan kagum kepada Tuhan Yesus. Hanya bagi Tuhan. Ku mau memuji-Mu. Ku selalu puji-Mu. Ku mau menyembah-Mu. Ku selalu sembah-Mu. Kau yang layak. Kau yang layak. Semua. Benar, Tuhan Yesus. Kemuliaan hanya bagi-Mu, Tuhan Yesus. Bagi Tuhan. Sebab itu